Шә-текстк аԥсышәала. Абас хыс иаанахәоит аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азы аҳәынҭқарратә еилакы иаԥнаҵаз ацхыраагӡатә шәҟәы. Иара рхы иадырхәаларц рылшоит аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху зегьы. Ашәҟәы еиқәыршәоуп атекст кьаҿқәа рыла. Сара сҭоурых, азанааҭ, ашықәс аамҭақәа, аекологиа, аҵас, ақьабз, аспорт уҳәа еиуеиԥшым атемақәа рыла ишьақәгылоуп. Ԥсышәала еиҿартәу атекст ҳәа усыԥхьаӡа урыс бызшәала аиҭага ацуп. Ашәҟәы еиқәдыршәеит Гәында Сақаниаԥҳаи Тамила Арышԥҳаи. Аҿар ирызку атекстқәа рацәоуп, иҟоуп еицырдыруа ауаа рбиографиақәа, абызшәа, жәытәӡатәи абызшәа иазку, иазыркьаҿу атекстқәа, ажәакала, зҿлымҳара зуҭаша атекстқәа маҷымкәа иагәылоуп. Нас изгәасҭарц исҭаху, абарҭ атекстқәа зегьы аурысшәахь еиҭагоуп. Абызшәа зҵоу ауаҩы абри ацхыраагӡа ихы ианаирхәо, илшоит абызшәақәа реиҿырԥшра. Оригинал абызшәеи иара злеиҭагоу абызшәеи еидкыланы аиҿырԥшра илшоит, хымԥада ари аҵараҿы ихәарҭахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ашәҟәы рызкуп абызшәа ҿыц аҵара иалаго инаиркны, збызшәа, хыхь ишысҳәаз еиԥш, збызшәа еиӷьызтәырц зҭаху, қәрала ашкол хәыҷқәа, аиҳабыратә классқәа инадыркны, астудентцәа, адуқәа иара убас, арҵаҩы, аҭаацәа, зҳәаз еиԥш, ахала аусура зҭаху рзгьы ацхыраагӡа бзиахоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәы шә-текстк аԥсышәала аԥҵоуп ауаажәларратә фонд «Амшра» иҟанаҵаз афинанстә цхыраарала. Иара макьаназы иахьуԥыло аилак асайт аҟәшақәа руак аҿоуп. Асайт аԥшааразы аинтернет аҟны иаҭахуп аԥсуа акәаԥ ТК ҳәа анҵара. Убри аан аԥсуа бызшәа иаҳа икылкааны аҵаразы атекстқәа рыԥхьара инарываргыланы абызшәатә политиказы аилак аусзуҩцәа ирыӡбеит уи аудиошәҟәынгьы аҟаҵара. Уи азы атекстқәа абжьы рхаҵатәхеит. Раԥхьаӡа иргыланы абжьы захаҳҵеит, ишыжәдыруа еиԥш, ииашаны ацәажәара, ақәыӷәӷәарақәа ииашаны ақәыргылара, интонациақәа ииашаны ақәыргыларазы ауаҩы дазыӡырҩны, ихы иаирхәаша цхыраагӡоуп. Ари аус дадрыԥхьалеит зыбжьы иаҳа ианаало ҳәа ирыԥхьаӡаз ажурналист Лиана Ибжьноуԥҳа. Сара аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи аҵара саҿуп. Шәеибадыруаз, ари сашьа Саид иоуп. Саидгьы аԥсшәа аҵара даҿуп. Ари саҳәшьа лоуп, Сандра лыхьӡуп. Ашәҟәы аԥсышәала арцәажәара ибзоуроуп абжьарежиссиор Џьамбул Жорданиа. 2020 шықәса рзы ауп ацхыраагӡатә шәҟәы акьыԥхь анабо. Убасҟан ауп шәҟәны иҭыҵуа ацхыраагӡа аудиодискгьы анасло. Ԥсышәала ицәажәо проект закәызаалакгьы са сазыразуп. Избанзар, сара сгәанала, аԥсшәа заҟа иуаҳауа аҟара убриаҟара ибзиоуп. Инсыдыргала мап ацәысымкӡеит, акызаҵәык дара еилахоуп, са сеилахоуп, Лианагьы деилахоуп аҟынтәи, абас, ҳаигәныҩны, абас еибыҳәаны, абас, хәынтә, афынтә араҟара ҳаиԥылеит. Абарҭ атекстқәа рҭаҩра аҟны. Нас уи зныкала иузҭаҩӡом, ҳәарада, избанзар ауаҩы иаԥхьа дааԥсоит. Нас уи анҭаҩлак ашьҭахь, нас гхақәак ыҟазар, еиҭа иҭаҩнгьы убырҭ сара исыдыз убри абжьы аҭиҭаҩны, еизганы, абас цәаҳәак еиԥш аҟаҵара. Иазгәаҭатәуп аилак аусзуҩцәа аԥсуа бызшәа арҿиара иазкны акымкәа аусумҭақәа шаԥырҵахьоу. Иахьагьы ахатәы бызшәа ашьҭыхразы, аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аиҿкаара аҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа рацәоуп. Нала Чхинџьариа-иԥа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.